Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Merpati SM. Oke teman-teman, jadi untuk video kali ini saya mau tunjukkan merpati, salah satu merpati di pasar ini ya. Ini tadi rencananya mau saya beli, tapi kata penjualnya ini sudah dibeli orang, sudah di booking ya teman-teman ya. Jadi sangat sayang sekali ini, padahal saya suka sama warnanya ini cakep menurut saya teman-teman. Tapi sayang sekali sudah dibeli orang. Tapi nggak apa-apa, nanti mungkin di tempat lain saya bisa dapat warna yang sama seperti ini.